Mipui hung khawmhai popo, Rengkai RPC Christian Ṭhalai Pawl hmingin kan lawm lut tak zet cheu. In hun hlu tak takhai mi maksan peka hi lai hmuna in hung pek leiin in chunga lawmthu a vel a velin kan hril cheu. Ṭawngṭai teh aw. Lalpa kan Pathien, i kohranhaiin i hming ropui kan chawimawi a, kan sukmawi nawk zuol theina ding beiseiin hi Christian Ṭhalai Pawlhai chun sound system project buotsaiin, chutaka chun vawizan hin musical night program an hei buotsai a, hi program siema ungin nangin a huna i min tlungtir leiin lawmthu kan hril che. Vawizan kan program hmang popo hi i hming ropuina ding ni sien la, nangma keini lai hung inchawimawi nawk dingin i lunginsietna kan ngen bawk a. Hi program sung popo mi chawkbuoi theitu thil tam takhai laka nangin min veng la, ropui tak le hlawk taka nangma hming chawimawia um theina dingin hi program hi kuta kan inhlan che. Amen. Le vawizana ei program hmangna san keynote address mi hril pek dingin Pu Zarzolien Khawbung, Chairman, Christian Ṭhalai Pawl Rengkai, ei hang ko ni raw se. A hmasan, vawizan hi lai program mi hmangpui dinga hungtuhai popo in rengin ka hei lawm lut hmasa cheu ni sien la. Chun vawizana ei program hi ei hei thawna san tak chu tawitein hei hril lang hi, ei hma hin building hai khawm ṭha deuin a ngir ei hmu seng ring a um a. Amiruokchu zo fel a la ni naw lai zingin, keini Christian Ṭhalai Pawl hai khawmin ei thei ang angin hma lo la ngei ta, ei zo fel huna hai sound hai ei lo nei thei a ni chun tiin vawizan hin program hai kan hei buotsai a. Tui far khat far hniin tuipui lien tak an chang thei a. Chu lai zing chun vawizana mipui hung khawmtuhai ei phal ang ang hlawm sien tam sien ei pek khawm hai hin, ei pek khawm sum hai hin, ei duthusam tling naw sien la sound chu ei nei thei ngei ding a nih ti chu hung khawmtuhai in hriet dingin ka hei hril ni sien la. Chun vawizan hin chief guest ni sien la, guest of honour le chief host hai khawm keini program kan hei siem khan lekha mawi lo deuin an in hai fein kan hang pek a, kha kha anni khawmin an mi ngainatna suklangin vawizan kan fielna tlawmte hai mi pawm pekin eini laiin hung thei, an hung ṭhang thei leiin an renga chunga lawmthu ka hei hril nghal ni sien la. Ka hril ruol ruol chun program inhawi tak le hlawtling taka hmang dingin ka hei lawm lut nghal bawk ni raw se. Chu po chu ka hril thei ni sien la, ka lawm ie. Ei chief host, Tlangval Lalsanglien, proprietor, Hairehai Store. Ama in hril nuom a nei hai mi hril pek dingin ama hun ei hang pek ni raw se. Awle. A hmasain vawizana program siemtu ṭhalai pawl haiin hi lai stage-a ngir dinga hun ṭha in mi pek hi ka lawm em em a. Stage-a hin ngir ta ngai lo ka na, rimawi khawvel le inzawm chun. Ana chu rimawi khawvel le inzawma in hmang ditsak ti hi ka hrietin ka lawm a nih. Ei Bible ti dam chu, ei thuvar chun, inpakna hla saktu chu Pathien vawi hni an pak a nih a ti ang deu khan vawizana rawlthar hla sak thiem tak tak hai hung sak ding hai hi thei tawpa sak dingin ka hung phut cheu a, a bikin Pu Hlulien khawm a mi hung uop a. Ei lawm hle a nih. Ei zuk ngaithlak ta ang khan, stage-a ngir khawm hi ka thaw ngai bek ta naw a, ka zuk inzak ve khawp el a. Hung naw khawm kha ka lungril char char a, ana chu kohran thil hi zuk sel hi ka nuom bik naw a. Hu thil a ni naw bawk le inza um bawk. Thil dang ni sien chu ka sel ka ring a, a san chu tulaiin mi lai sa lai hin kan ther bek bek ngai naw a, ka ning ningin khawvel hi ka hmang a. Chu chu mi fieltu ṭhalai pawl hai kan za em em cheuin le ei Pathien kan za leiin ka hung ngir ve ṭawk ṭawk a nih a. A ni ngei. In mi ditsakna ka lawm hle a, chu bak zuk hril ding ka hriet naw a, kei khawm nakie le organizer hai kuoma tlawm sien tam sien khawm ka thei tawp chu nakie le program sungin anni kuta lo inhlan ka ta. Chu po chu hun ka hmang ni raw se. I've cursed on a Sunday. I've cheated and I've lied. I've fallen down from grace a few too many times. But I found holy redemption when I put this car in drive, roll the windows down and turns up the dial. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost run through ya. When I played Highway FM, I found my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. When Haynes brings the sermon and Cass leads the choir, it gets my Coca-Cola burning hotter than the rings of fire. When this wonderful world gets heavy and I need to find my escape, I just keep the wheels rolling, radio's calling till my sins wash away. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost run through ya. When I pray the highway FM, I found my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Hey, can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Yeah, I guess that's my church. Yeah, I guess that's my church. Ka lawm e. Le tuhin ei guest of honour Pu H.K. Malsawmdawnglien, social worker, a hun tak la dingin ei ko ni raw se. Le, vawizan Pathienin hun ṭha mi pek a. Biekin a hin ka la ngir inkhat khawp el a, mipui laiin chu ka ngir zeu zeu ta leiin. Ka zuk nervous deu a kei khawm. Biekin compound-a um ei ni bawk. Pathien a inza naw ei tina ni loin hmun dang danga chu ka lo ngir ve ta tho a. Vawizana ei hun ding hi ka lungril taka ṭhuoituhai khan an mi hung hril khan, kei chu mi ruot dal ro ti khan sunlam ka lo siem a na chu, ka sunlam siemna kha Pathien dit dan khawm lo ni naw ning a ta. Hma thei lo ka lo hung ṭhang hi, ṭhalai ṭhuoituhai le ṭhalaia member popohaiin hieng ang program in hung siem hi ka lawm naw lai zingin ka lawmna chi ka ta hung inchang nawk an ta ti chu inphalam pum deu ka lo hril ni raw se. Guest of honour ei ta, guest of honour ding hin iem ka zuk thlinna ka ti le, thlinna ka nei naw bawk. Ana chu, ei hotupa, ei commentator pan tuta mi hung hril taka, social worker mi hung ti khan, ka lung a mung deu a. Fielna ka hmu khan, within bracket intending MDC candidate mi hung ti kha, ka lung a zuk sen deu a chu kha. Biekin kohrana ding chun hieng hi chu thaw naw inla aw ti kha, ka lo ngaidan a, ana chu, tu khan ei commentator pan, social worker mi hung ti khan ka lung a zuk dam deu a. Kei khawm tun chu a ṭawk, ka lungril a zuk inhawi deu ta, ti chu ka lo zuk puong ni ri sien la. A ṭha e, tuta, sound system project ding laia hienga ṭhalaihan remhrietna an hung hmang a. A biekin ei bawl, ei zo khawm la ni lo, a sound system inbukna ding khawm a la um a ni ti ei ngaituo lai zinga sound system mawphurna ṭhalaihan an hung lak hi lawm a um a, hi hi ṭhalai ṭhuoituhai in chunga an le a hranin lawmthu ka la hei hril ni raw se. Pathienin hun ṭha mi pek a, sound system hai ngaituo thei dinga ṭhalaihai hin hienga lungril ngaituona an hung nei hi. Kei khawm kawng khata chu an var mani advisor an nei ṭha mani aw ka lo ti a, a san chu Pathien a inpakna ding hin a khung el ni lo. Sound system tulai chu khawvela changkang pei a, mihriem khawm ei changkang pei a. Hla sak thiem annawleh solo amanih, annawleh ṭhalai pawl group song amanih ei thaw ding pha pha tang le, biekin sunga inhnawk rem ruma instrument hai va sie a, sound va rem nek khan tulai chu iem ei ti le, a track ti amanih hi awlsam deun phone-a an hung chawi a, an hei play. Hienghai hi Pathien inpakna hla Pathien ei chawimawina dinga ei sak vawng a na. Khuong khawm ni sien la Pathien chawimawina dinga ei hmang a na. Sound system hai khawm Pathien chawimawina dinga ei hmang a nih. Hi hi ṭhalaihai khawma an hung ngaituo hi ṭha ka ti a, chu chun mihriem ni ngai ti. Biekina inkhawm, biekina inthawka a tam lem eini tribal hai chu, tiin ka ti, ka lo sinsie ve na. Talent phur dawk ti ngai ti, hla sak thiem hai khawm. An hla sak thiem an suk saw, an sawna ding chun chu, biekina inthawk vawng hin tribal hai chun ei hmang niin ka hmu a. Social gathering a naw le hmun dang danga hla va saka van chuk nek khan biekina Pathien inpakna hla saka khataka inthawk khan an rawlhai hung cheimawiin a naw le a tul le banghai kha inngaituoin naupang tia inthawka hienga inṭan hi a tam a tam ei um a na hi kei ka lo hmu dan kawng khata sound system poimawzie ka la zuk hrilna ni sien la, Pathien inpakna hi a thu le a va hril thiem kher a ni nawh, a thlarau a chang a ni naw le, a khuong vuoka a ni naw le, a hla pawl saka va sak nek hai po po a khawm kha. A ṭha lai in sound system poimawzie hienga ṭhalai an hung hriet hi, mi tam tak khawm talent sukpungna an hmang. A la hung ni pei theina dinga hienga ṭhalai an hung thaw hi ka lungril takin ka lawm a. Chun thaw thei ni lang chu ei sound system hi kei khawm iemani za chu iengzam a na mana ti khawm ka hriet chuong nawh. Tam deu khawm ei thaw ve ka nuom a na chu ka theina a na thlin naw a. A na chu ka hnunga hung ngir ding pa hi kei chu tiin ka ti, a pheikhawk hrui sut hlak ang khawm kan naw deu a na. Nakie khawm khan kan lo hril a. Nang chu i nuom nuom lo hril la, ken hung cover vawng ka che mi ti la, a mi ti bawk. Hi lei hin vawizan ṭhalai, kohran member le pu tienga inthawka hung hai po po. Kei khawm ka lawmzie inentirna chite envelope ṭhalai ṭhuoituhai kha hei pek ve ka nuom a. Chu chu ei sound system ṭha tak, a khawvela ṭha tak ei ti naw khawma, biekina ei hmanga poimaw taka ṭangkai thei deua ei hmang theina dinga a hung um theina dingin, chite inhlanna zuk nei ka nuom a, ṭhalai ṭhuoituhai, chairman man, secretary man an um a le mi hung dawngsawng pek hai sien la. Chu zoa a baksam a um chu chu ka hnunga hung pa ding hin a rengin a hung buoipui ti chu kei khawma inphat loin ringna lien tak nin ka hung puong a nih. A thei chun ṭhalai ṭhuoituhai mi hung la pek hai sien la, vawizan hin hawi deuin mi coffee night hmang inla, sound system ṭha tak ei nei thei seng ka ring a nih. Ka lawm e. Vawizana ei chief guest hi Pu Lalnghaklien Khawbung, Pavanglai Chairman Rengkai RPC a nih a. Chuleiin zawm chun Rengkai Pavanglai chun artist kan nei ve a, Pu Ramhlunlien. Ama hun a nei hmain Pu Ramhlunlien hlasakna hung nei pek sien la. Ei chairman pa ko na ma lam khan maw. Chun escort hai khawm kha a sira ei chief guest pa kha lo inring inla ei nuom a. Lawm a um a, mipuihai, mi hung pektuhai po po vel a velin in chunga lawmthu kan hei hril cheu a. Pu Conductor, Ṭhalai Pawl Committee, ei local chairman, APS, le ka ruolhai, Pu Malsawmdawnglien, Tlangval Lalsanglien, Zote, inzaum tak tak hai. Vawiin huna, hun ei hmang huna, hun ṭha tak ei renga hmang thei dinga ei renga ei fe khawm hi Pathien ropui sien la ka nuom a. Chu khela hieng ang hun ṭha mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien ropui mawl raw se. Chief guest ti hi vawi sari ka hnawl ta a. A vawi rietna ka ṭhang ta, vawizan ni hin. Thu hril ka nuom a. Kan ngaituo, kan ngaituo a. Khawvela kan sir hi vawi 39 thil insir ka nei a. Chuong laia mi pahni hril ka nuom a. Chu chu mi ngai pek inla ka nuom. Nuhmei dan anga ka nei naw kan sir a. Ṭhalai ka ni huna, ṭhalai huna kan hmang naw kan sir a. Tuta ṭhalaihai in vang nei zie ka hril ding a nih. Nuhmei nei huna thaw ding a tam. Ṭhalai hun sunga hin ei Pathien, ei kohran in thei tawpin rawngbawl ro. Hun fe hnung ko kir thei a ni nawh. Ko kir ka tum a chu thei nawh. Zingkar ṭuong nawt a ṭul. A kar chang bufai zun chaw rawh. A thei nawh. Hun thawveng ei nei huna nunghak tlangval ṭhalaihai, ei Pathien le ei kohran ta dingin nasa takin rawngbawl ro. Chu kan fui nuom cheu a nih. Khawvela kan sir laia lienhai an na. Dan anga nuhmei ka nei naw hi khawvela kan sir tak. Dan anga nuhmei neihai chu kohran an dem, an dem ngai nawh. Dan anga nei ngam lo tihai. Dan anga nei thei ding dam ei kohran ei um le Pathienin ei hma mi ṭhuoi sien la. Awlsam dan taka nei dan ding khawm ei kohran dan le dun ei nei vawng a nih. Chu khela thaw a ṭul ṭulhai chu i Pathienin rem a hung ruot pei ding a nih ti chu ka zuk infui cheu ni raw se. Ṭhalai ni hun, hun a hei pam zie. Kei ka ṭhalai hun kha zuk hril lang a sei tawl ding a na. Hril naw lang. Ṭhalai huna kohrana ei inhmanghai hi ei malsawmna, Pathienin malsawmna a min chikna a nih ti hi hriet ding a ni nih. Nuhmei pasal ei zuk innei a aw. I a ti ti ang zawngin ka hung hril nuom a. Vawizan ni hin unaupa Laltading ka zuk kuat nuom a. Unaupa Laltading nau khawm la nei lo. Pavang laia tuhin treasurer kan hmang a. A kim naw zing a ni chu. Meeting ei ko khawma kan inhman ta naw zit chu. Kha lei khan i ṭhalai vanglai ni a hin kohrana inhmang rawn a ṭul zie. Ei inhmangna nana chun chu insirna um ṭhak naw nih. Chuleiin chun Pathienin ei ṭhalai pawlhai malsawm sien la. Thil in thaw po pona in hma Pathienin ṭhuoi sien la. In thawna po po malsawmna Pathienin khum sien la cheu ka nuom a. Chu chun ka chin laia mi thil pakhat lo hril lang ka nuom a. Ni dang chu ṭhalai an hrat chun kohran a hrat an ti a. A tu lai hin nuhmei pawl an hrat chun nuhmei pawl, kohran a hrat an ti ni chu. Hi chu kei chu ka zawm nuom naw reng reng a. Ṭhalai a hrat chun kohran a hrat a nih ti hi. Ana chu tuta ei hun fe mek a chu nuhmei pawl an hrat chun kohran a hrat ei ti hi i nam thluk lungril neiin ṭhang la seu seu inla ka nuom a ni nih. Ka lawm e. Ka la theinghil. Kan nun chief guest-a mi an ṭhang chun thilpek dam an pek hlak a ni tia. Tlawmte min chawi tira, zuk pe veng ka cheu e. Pu Lalnghaklien Khawbung. Thuhril mi in naw ti hi Christian Ṭhalai Pawlin kan hriet a. Thilpeka rawngbawl hlak ei ni ti hi Bible-a an ziek naw chau a. Chuleiin chun chuleia ko che i ni naw a, amiruokchu thuhril mi i ni naw lai zinga khang ang thu ṭha point khat, point hni khawm ni sien la, kohranpui deng thei ding i mi hril pek leiin i chunga kan lawm tak zet che a. In nu ni loin in pa'n a hung inchawitir che kha ṭhalai lo hmang ṭangkai kan ta. In pa bula mi lo hril pek la, kha kha ṭhalaiin kan lawm hle che a nih ti kha mi hril pek dingin ti ruok chu kan hei incha che ni raw se. Kan lawm tak zet che Pu Lalnghaklien Khawbung. Thaibawi i ni naw a, patling i nih. Patling i ni a, papui i ni a. Ṭuong nawt hai kha bansan naw la. Puon sawp bansan naw la. RPC papui thaw dan in ti ruok kha chu theinghil lo dingin kan incha sa bawk che ni raw se. Le vawizanin ei special guest hai hmang zo hnunga ei beisei phak lo unau haiin an hung kan ve a. Introduction leiin ei ta, lunginsiet takin mipui hai kut mi lo inpek dingin ei inngen a. Nunghak Angela Khaute, Pu LM Khaute naunu'n mi hung umpui a. Ei lawm lutnain kut lo pe ei tih. Chun tlangval Doctor Job Amo, Pu Doctor Chaltonlien Amo naupa'n an hung umpui bawk a. Anni hai kha ei lawm lut ni sien la. Chu le inzawm ruol ruol chun nunghak Angela Khaute-in hun tawite ei nei nuom a, ama hun ka pek nuom a. Chu ding chun stage kha Angela i ta ni raw se. Tuni hun pha ei petu i Pa Pathien kieng hmasa penin ka bak thu ngen a. Na leng u kieng khan zana chibai ka hung pek i ta. Kei le Angela Khaute ka hi, ka pa Pu LM Khaute a hi. Ei unau laka lien pen ka hi, kha ei la hepin la ti nu, tuni program hi kei le ei kiko le hi po keiman ka thanop zieka, ka het a kha la program ei ti guol coffee night ei ti le kei le ka tha nuom a, kha ka u Job ta ka hung u, kha ti guol a hi youth ten thil pha tak mei, kei le youth ka hi, thil pha tak mei, biekina ding a bieka la organize hi pha ka sa, etton tak ka sa mama. Hi ken le, hi chungchang a hi ken le hoi ka sak ziekin nieu khat kithuopina kei side a kipat ka hung pek u ta. Thil lak pek, kuo he, kuo em khat hung lak pek le kipak um i na. Hi cheng chu hi ka hun li kipak ta lui. Nunghak Angela Khaute. Ka kipak uk a. Hi le le Pathienin malsawmna an chen. I ma bana hi le zong. Lalpa'n awmpui le ni ka. Koi dik a. Ti chu sap ṭawnga ka hung hril ni raw se aw le. Le mipui thu tieng ei ngaithlak zo ta a, hla tieng hmang thaw nawk tum ei ta le tuhin. Nunghak Nianlunching ti hi ka ko tumna sawt ta a. Ka sing bitan vai ruoi lai chief guest pa hril ang deu khan. Chuleiin chun nunghak Nianglunching. Inpakna hla inhlan dingin ei ko ni raw se. Ka rawl hi a tham deu khawp el a, vawizan inphalam um khawm ka ti a. Duthusamin ka sak thei dal dim ka ti a, a chang le ka hung naw el di maw dam ka ti a, amiruokchu ditsakna insang tak peka ka um hi kei khawma ka ngaihlu a. Vawizan hi lai hin ka hung ngir suok a nih a. Pathien ropuina dingin Mi tuom dam rawh ti hla hung sak ka tih. ropui raw se. Mipuihai kha ngenna ka siem nuom a, ei la sakhai po po kha vel khat an sak a, thiem takin tihai kha request ei hang hawng a. Ei hawng ruol ruol khan a request amount izirin ko ni bawk an ti ti kha ei hang hril nuom a, and then I undersign on behalf of Christian Thalai Pawl Rengkai RPC this to certify that no, wherever you go, ti ang deu kha ni chu maw. Kha ding khan ei ngen ni sien la. Lawm um tak zet, light deuin program hmang tum ei ta. Chun coffee kha a tlawna dawn thei zing a ni a. I dawn lai zing khan i dawn man ruok chu nang le nangin hisap dingin ei ngen bawk che. Le tuhin nunghak Deborah Lalnunmuong Muolvaiphei inpakna hla inhlan dingin ei ko ni sien la. A ko pei ei ta, a tlum pei ei ta, thiem deu deu an ta, ko nawk ei ta, thiem nawk an ta, ko nawk ei ta, nal nawk a ta, ko nawk ei ta, thiem nawk pei ding a nih ti ruok kha mipuiin lo inchan dingin ei fiel cheu a nih. Tuisuori ti hla Pathien ropuina dingin ka hung inhlan ding a nih. Lalpan inpakna hla mal mi sawm pek raw se. Vawizan hin presentation hmang ding ka nih a. Ei khuol inzaum dinga ei fiel hai, an hun hai ngai poimaw taka an hung pekna chungthua ei lawm em leiin, party hai amanih thaw pek thei naw inlang khawm, a hmingin memento ei siem pe ve a. Hi hi Gospel Music Night in aid of Sound System Project ei hmangna hi anni khawmin an hriet zingna dingin tiin ṭhalai pawl chun memento ei buotsai a, chu chu inhlanna hun kan hung hmang ding a nih a. Tuhin ṭhalai chairman mi hung suok pek sien la, ama hung chawi ta. Chun inhlanna hun kan hung hmang ding a nih. A hmasan a thu memento sunga thu umhai tiem langna hung nei ka tih. Reformed Presbyterian Church North East India Christian Ṭhalai Pawl Rengkai Unit, Bible Hill, Rengkai, Churachandpur, Manipur 795128, India. Memento, Mr. Lalnghaklien Khawbung, Proprietor, Somsom Store. Christian Ṭhalai Pawl Rengkai Unit-in Gospel Music Night in aid of Sound System Project a huoihotna huna Chief Guest-a i mi hung ṭhang pek hlutsakna le lawmthu hrilnain hi memento hi kan inhlan che. Date January 17, 2022. Place Rengkai. Zarzolien Khawbung, Chairman. SD Joyful Hmangailien, Secretary. Suffer hardship with me as good soldiers of Christ Jesus. 2 Timothy chapter 2 verse 3. Hi hi a thu um dan, an ziek dan a nih a. A reng chun hung tiem lang nawng ka ta, a thuhai an ang vawng a. Leiin chun a hmasa taka dingin ei Chief Guest, Pu Lalnghaklien Khawbung mi hung suok pek sien la, hi memento mi hung la pek sien ṭhang a tih. Okay. A dawta dingin ei Guest of Honour, Pu HK Malsawmnunglien, hung pek sien la. Chun ei Chief Host tlangval Lalsanglien Zote. Kan hmang zo naw sen kan lawm e. Cursed on a Sunday, I was cheated, I've lied, I've fallen down from grace a few too many times, but I found only redemption when I put this current. So Amen. Nun mi chim pil ta. Kan ram se tung hi Lalpa mi en la, i thu tak nun chang na hai hi la king lul ro. Mimal kohran insung indin thar nawk hi, mi kan thar la, mi tum dam ro. Ringpai le pasiehai ning te nek sawrna ram, mani hmasielna le duamna, tak ram tlung phak lo Lal ram hmangaina, bangsanin Lal kuom tieng kir zai rel ei tih. Kan ram se tung hi Lalpa mi en la, i thu tak nun chang na hai hi la king lul ro. Mimal kohran insung indin thar nawk hi, mi kan thar la, mi tum dam ro. Khawvel thimna insang nan hmun a khur sang pei, mani nuom zawng han Lalpa hmel an hli. Thu tak thu kul laia tlu se zo ta, iengtin am rorelna chu hmasawn ei ta. Kan ram se tung hi Lalpa mi en la, i thu tak nun chang na hai hi la king lul ro. Mimal kohran insung indin thar nawk hi, mi kan thar la, mi tum dam ro. Tisa mawina le khawvel ruol nina hi, chatuon an dai naw Lal ram tlung phak lo. Hri le hrai khawpna lo na ram hin, a mi fang suok hma Lal kuom tieng kir ei tih. Kan ram se tung hi Lalpa mi en la, i thu tak nun chang na hai hi la king lul ro. Mimal kohran insung indin thar nawk hi, mi kan thar la, mi tum dam ro. Kan ram se tung hi Lalpa mi en la, i thu tak nun chang na hai hi la king lul ro. Mimal kohran insung indin thar nawk hi, mi kan thar la, mi tum dam ro. Ka lawm e. One day at a time. could be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you look in below, it's worse now than then. Oh, sing and so then, that crowd in my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time. No. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. raw se. Ka lawm e. Inhawi ti tlang hlei la khawm, i mei ti ding. Tawpna ni naw a, Pathien zara ei dam chun, i neka nasa lem khawmin puisui lem khawm ei la buotsai pei ding a nih a. Leiin chun, a hmasa takin, vawizan hin hi lai hmuna hin lawmthu hril ding tam tak a um a. Hi ei program ei organize-na chungthua. Leiin chun, ei hril kim lo dam ei lo um pal an chun lawmthu hril ngei ngei na chi. A hmasan an chung khawm khan lawmthu ei zuk hril nghal raw se. A hmasa takin hi lai program hmang dinga inbuotsai inthawk khan, local committee hai bula lekha inthlun a. Chu chawp le chila inthlun hai mi pawm pek a hi, tu zawl inhawi taka ṭhungna hai ni le, an mi inhmang tir a, phalna chunga lawmthu, local ṭhuoituhai, Rengkai RPC local ṭhuoituhai chunga hmasan lawmthu ei hung hril ni sien la. Chun khawtlang tieng, tulai hri ta, natna hri an leng zing a, chuong lai kar khawm, Rengkai Task Force hai lekha hai pek a, anni khawmin phalna an mi phal pek leiin an chunga RTF hai chunga lawmthu ei hril bawk a nih. Chun Rengkai Village Authority hai chung khawm lawmthu ei hril sa bawk a nih. Chu el khela, vawizan hin sound system project ei ti a, eini unit a ding chun, local a ding chun, sound system hmang tlak ei nei naw a. Vawizana inhawi taka sound le light ei hei nei hi, mi hung sponsor tu chu Pu Lalnghaklien Hrangate a nih a. Chuleiin chun a chunga lawmthu ei hril tak zet a nih. Chu chun, a bikin ei khuol inzaumhai, ei fielnahai ngai poimaw taka an hmel el khela chawihai an hung nei bawk a, leiin chun an chunga lawmthu a nunin ei hril nawk a nih. Vel nawk hai khawm ei dam a, program hai ei lo siem nawk a ni chun kha huna khawm fiel hmei in ni naw ding ti kha ei lo hril tir nghal bawk raw se. Chun vawizan huna mi ṭhuoitu ei host Pu Lalthlamuong Keivom a hnesaw khawp el a, ei inhnemna a nih a, leiin chun ama khawm hnesaw takin a mi hung ṭhuoina chunga a tharin lawmthu ei zuk hril raw se. Chun nu le pa, hi lai member ei tam dim ei tlawm dim tia lungril inkir kar um a, a hlawtlingna chu mipui hung khawmhai nu le pahai ngaimaw taka pansak pantlang ni le khawtlang nu le pa, hi lai program ngaimaw poimaw a hung ṭhangtuhai popo chunga lawmthu ei hril bawk a nih. Chu el khela, pavang ngai lai hai khawm mawphurna ei pek a, security le a ṭul ṭul mi hung ṭhangpui ding nei ta, an chairman pa hung up le mawphurna chi dang dang hai an hung thaw chunga hma an hung lakna chungthua pavang lai hai chung khawm lawmthu ei hril bawk a nih. Chu chun vawizan nia hla a min awituhai, khuol ram hla a umhai ni le ei unit sunga hla min awituhai popo chunga ei artist hai chung khan lawmthu ei hril bawk a nih. Chun vawizan hin ei beisei phak ni lo, ei unaupa John Lalmalsawm, tuta ei program hai video coverage a mi thaw pekna chungthua lawmthu ei hung hril bawk a nih. Chun ṭhalai member hai mawphurna hi le ei music night, gospel music night inzawma mawphurna ei pek hai hnesaw taka an hung phur suokna chungthua mawphurna neituhai popo chung khan lawmthu ei hung hril bawk a nih. Chu el khela program-a hming inchun ei um ei hun hawngna dinga ei ko ei local chairman le hi chu el khela ei PS Reverend Lalninglo khawm an hmel hai an um a, hung suklang a, program-a inchun angin an hun hai an hung lak thei ni leiin an chunga lawmthu ei hril bawk a nih. Kha po kha hun el sien la, hril ding tam tak um sien la khawm, vawizan nia Gospel Music Night in aid of Sound System Project hmangtuhai popo chunga in rengin lawmthu ei hung hril a nih, ka lawm e. Le, Pathien hmabula kunin ṭawngṭai. Hmangaina sip Lalpa kan Pathien thienghlim le inzaum, hun ṭha i mi pek a, malsawmnain mi ṭhuoiin i zangainain kan chunga ro i rel a. Lawmum kan ti, lawmthu kan hril che. Hi ṭhalaihaiin Lalpa Sound System Project tiin vawizan hin Music Night an hang huoihawt a. Nangma kuoma kan lo inthlun angin hi hun tawp chen nangmain i mi ṭhuoi leiin lawmthu kan hril che a. Kha hun sunga i dit naw zawng kan ngaituo a. Kan hril suol le kan thaw suol a um a ni chun, i Naupa Isu Krista hminga mi ngaidam dingin ka ngen che a nih. Lalpa, vawizan hin sum iemani zat khawm tlawmngaihai inthawkin chawi khawmin an um a. Nangma ram hmangaitua intuokhai po po a let tama nangman malsawmna an vur dingin i lunginsietna ka ngen pek a. Hi sum hi nangma rama ṭangkai taka hmang a ni theina dinga nangman mi hrietpui a, mi kawl ṭhatpui dingin i lunginsietna kuta kan inhlan bawk a nih. Vawizan hin hang inṭhe ding kan ni ta a, zan thim tak fe thleng dingin hratna kan nei nawh. Nangma kuta um kan ni leiin Lalpa, lunginsiet takin nangman mi ṭhangpui la, zan imu inhnik tak min intir a, zingkar khawvar mawi min hmutir a, kan mawphurnahai phur zawm thei dinga nangman hratna mi ṭhuoi dingin i lunginsietna kan ngen a nih. Kan thaw suol le kan hril suolhai ruok chu mi ngaidam dingin, chuong chu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Hung khawmtuhai po po in rengin mangṭha mang inla, program ei hmang sunga host tu ni sien la, organizing haiin in ti naw ang zawng dam kan lo hril dam, annawleh in beisei naw ang deu dam kan lo thaw um pal chun ngaidam ka inhni a. Dam takin ngai laihai mangṭha mang ro le.